A ni foneliwe hi mhani van'wanyana va ku nuna wa vona u ta va nga ri kona for vhiki ni ta ni ta tlela va ta va lo sala na vana. Loko hi tlele hi twa xisa lexiya xi nghena a na ha kumanga na chance yo mbala ni tsutsumise sweswiya ni nga mbalangi ni ya nghena wadiropeni ni ti pfalela. Loko xi fika xi nghena laha n'wansati luya a sungula ku cema a ku ni kombela ku keriwa mati ni tsandzeka ku hefemula ni kombela u fonela na ambulense. Xi lexiya xi huma hi ku tsutsuma xi ku xi ya khixini xi ya xi ya ka mati xi fika xi hlangana na dyin'wani dya n'wana wa kona kwalaya. Dyi fika dyi ku papaw ku na Makhensa laha wadiropeni i ti pfalerile i tumberile ene a nga mbalangi. A xisa lexiya xi vhe xi jika a xa ha fikanga na le khixini xi kwate xi gcina xi fika xi gqvabula wadiropo xi ni kuma ni lo yima kwalaya ni nga mbalanga. Xi fika xi ku nsati wa mina u le ku tsandzekeni no hefemula lahawani u le ku fositeleni ka ku ku foneliwa ambulense mara n'wina mi busy no famba mi nga mbalanga la ndlwini mi kha mi chavisa vana mi va tumbelela lomu tiwadirobeni a hi veni fair he na.